Was geht, Ding? Gudrun og Hafrún fara inn fyrir Chesney og Helgu. Svo Beckan og Heiðrún kom inn. Heiðrún einmitt systir hans, Já. Björgvins. Hinn annað legend í Borgarnesi sem spilar akkurat fyrir Fjölni núna. Já. Og hann má gaman að segja frá því og hann akkurat bróðir Heiðrúnar. Hann einu og yngri. Já. Björgvin á ekki langt að sækja körfubolta hæfileikana. Nei, nei, ég bara frá sýstinni. Bara næsta herbyggi. Já, þau eru svolítið mikið körfubolta í herbyggjónum, það ekki? Já, þau eru mjög mikið, hafa litla körfi þar og þeim finnst gaman að leika sér. Já, já. Hérna kemur Hildur, glæsileg sending. Nú snýst ég við og þetta af, og hún öskrar. Sjá Birni hinum minn. Bekka minn boltan. Fær pikkið. Efa minn boltan. Neldan. Svolítið star Drýr. Í sóttinni. Við missa boltan hana. Löng sending. Fjölnir stelpunar með ekki hörfa frá ef KR stelpunar að pressa þær út af velli. Þær verða að gera eitthvað með boltan. Með ekki missa attitútið eins og var í byrjun. Ja. Það alveg... Ef ykkur að pressa þið þá annarkvært að vera sterk með boltan og nota triple threat eða dræfa framhjá. Byrna með frákast. Og það tvígrip. Maður sér voru sjaldan tvígrip. Það er að segja það. Já. Það er oftast dæmt skref. En það er sjaldan sem maður sér. Já, það er ekkert margir í því að dripla og grípa og dripla sér náttur. Það er minna það núnt í dags. Já, það má segja það. Og það er líka gott. Það er jákvætt. Já, það er fínt fyrir leikinn. Já. Og það er gott bakt og sending, en hún missir hún. Guðrún missir hún. Svo nálf því að vera út af. Og það út af. Og Hildur missir boltan út af hana. Bekka fær boltan. En það bara sterkum boltan. Passa að grípa þig. Og neldi honum. Tengja stiga. Þetta er honum. Og staðan er 24-19 fyrir Fjölni. Lok fyrsta leikhluta. Þetta er mjög jákvætt. Þetta er jákvætt. En við skulum fara yfir stigaskorið. Við sáum að Tessa Harris er með 9 stig. Við vitum ekki aðra tölfræði en það. Nei. En eftir fyrsta leikhluta er Tessa með 2 villur. Það er náttúrulega... Það er ekki jákvætt. Það er ekki mikið. En... Nei, það er ekki mikið en... Um leið hún fer að brjóta einu sinni enn, kannski snemma núna í öðrum leikhluta, þá þarf kannski að setja hann á bekkinn, sko. Þetta þarf ekki að vera slæmt, en þetta er samt leiðin af smá slæmi. Já. Ég held að ef við skoðum það jákvæða við það núna, við tölum stigaskorið, við sjáum að Eva með síðan 2 stig, Inga, þannig að Basuka er með 6, sem sjáum Erlu með 4 og Birnu með 3. Þetta er miklu jákvæðara. Þetta er að dreifast mun betur heldur í síðasta leik. Og svo eigum við náttúrulega von á nokkri þrýstum frá Beku sem er mynd fara að taka þátt í þriggjastega keppni. Hún er líka að taka þátt í þriggjastega keppni. Þetta verður mikil fjölnislagur hann að... Já, þetta verður... Ég held að úrstilda rimman verður í milli þeirra. Já, ég held að líka. Spjaldið honni og Swiss. Það er blanding. Já. Hver vann þess að þyrkjast ekki hann á strákunum? Já, hann mun gaman að segja frá því að það er einmitt hann að geitungurinn í Fjölni. Hver er það? Hinn viðsfrægi... Hvað hétt hann að því? Ægir Þór Steinarsson.
sem einmitt inn á, situr við hliðina á mér, blessaður Ægir. Ég heiti ekki Ægir. Nei. Og hann fekk einmitt glænýjan síma frá, hún getur kannski sagt frá því. Segðu þess frá símanum. Æ, ég veit ekki hvort ég eitthvað að segja frá því að stelpurleikur í gangi og svona. Já. Það alltaf, vel leist inn hjá stelpunum. Ætla að fær... Hún er hann, nei. Hanna var hún ómikið að horfa á baðsúkuna. Hún hefði geta, hanna, vel stólið hjá Tössu. Geri fram. Við höfum tekið eftir það sem öðruvísi við leikana Tössu, hérna, núna, setti hluta tímabils og í fyrra. Já. Er það að hún driplar mun meira með vinstri og klárar meira með vinstri í kringu körfuna. Af því að hún alltaf, manni hvort hún hafði náð að bráka á sér höndina eða næstu í brjótana. Já. Og ég held að hún sleit, ég held að hún hafði slitið eitthvað, slitið liðband, eitthvað þannig. Já, slitið liðband, þannig að hún... Ég held að var eitthvað þannig. Og, sko... Hún er stokkbólgin á hægri höndinni, þannig hún á erfitt með að klára með hægri. Hún er búin að taka núna af sér teipið, en... Já. Já, hún er, þetta er bara stríðsmaður. Stríðsmaður. Og skoti á Guðrúnu og þetta er af. Káver bolti. Chesney Page fyrir inn á fyrir Kuru. Hvaðra eru uppáhalds leikmaður þinn? Hérna. Þau svona í fyrir utan leikmaðurinn Fjölni. Bara í heiminum eða? Nei, bara í Íslandi. Uppáhalds leikmaðurinn minn? Já. Uppáhalds leikmaður? Já. Ég ætla að fá að hugsa þennan. Já. Minni klálega margir kæra. Já. Af hverju það? Bara góður persónuleiki. Já. Já. Og skot frá Beggu, það er af. En bakkan flott frá hans á Beggun, hún situr á spjaldlífunni. Þetta er vel gett hjá Bessókunni. 26-22 fyrir Fjölni. 8 myndir eftir af öðruleiki. Mjög oft á tíðum í íslenskum körfubolta þegar stelpur eða strákar taka svona frákust yfir hinna, það er alltaf dæmt villa. En þarna sáum við eitthvað annað í gangi. Já. Hildur Erla með Slæm sending frá Erlu Hildur Lindarland Þetta tvík? Nei. Ekki frá því þetta að vera tvígrip hana. Já. Hún læti vita af sér og Guðjón læti vita af sér og þetta er beint úr henni. Þetta er vel gert. Það er öskrað almennlega. Já. Bara svona, ef hinn manneski var ekki alveg við, sko, þá láti vita bara svona. Já. Bara mjög gott. Við strákarnir ættum meðlega að taka meira svona til okkar. Víst. Já, ég veit svo sem ekki alveg hver... Hversu skrækt maður ætti að öskra sko? Nei. En öskra ætti maður að... Já. Lili Fjölnir kemur nummer 13, Birna Eriksdóttir. Staðan er 26-24 fyrir Fjölnirstúlkum. Við erum ennþá tveimstigum yfir. Sem er jákvætt. Nokkur hefur aðeins dala henni í sóknarleikum. Góð... Já. Og þetta er... Karfagóð á basúkunni. Það var vel gert hjá Basúkunni, hún las þetta vel. Eins og ég segi, sko, ef Basúkan er með stöð undir teg, hún skorar. Þetta er sterkasta vopnið í skápnum, eins og maður segir. Veit ekki alveg hvort það sé mikið að segja það. Nei, breytið aðeins. Og þetta er, hún setið þetta unni, vel gert. Basúka kom með 10 stig, 11 stig segir. 11 stig. 29-24 fyrir Fjölni, sem ég ákveð. Fótur. Chesney, og það er vill að
svona þetta er svona villan sem maður vill helst ekki fá á sig. Nei, en alltaf vill maður fá gott hedge frá stórmönn. Já, það er alveg sko, það getur munað miklu. Gott hedge getur munað miklu. Maður elskar þegar stórmennir hedgea vel. Já. Og horfa síðan frá. Það er bara það er mjög gott, Það er beautiful. En annað áhyggjöfni, það er annað leikliti og Inga og Tessa eru konni með tvær villur. Þannig að það þarf ekki að vera slæmt. Nei, en smá sig. Kannski, smá klúður og fá þriði. Það er mjög fljótt að fá sína þriði. Já. Fljótt að gerast. Ef þau skildu fá eina klaufalega villu, það getur verið slæmt. Lítið búið á leiknum. Já, það er bara þurfa á þeim að halda. Það er bara þannig. Förum aðeins yfir hérna ritaraborði hérna niðri. Það er bara snillingar. Jón Sverrisson. Hann er einmitt í meistarflokk Fjölnis og hann er frekar stór. Hann er einmitt kallaður leynivopnið. Já. Það er bara spurning hvað samt, hversu lengi hann verður kallaður leynivopnið. En vill á Efumarju, sendir margir hverju á vítalínuna. Fór mjög sterkt á körnana. Hún er mjög öflugur leikmaður. Hérna, Jón Sverrisson, leynivopnið. Jón Rúnar. Það er bara byssa. Þessi maður tekur fleiri skot en Tómas eða Tómasson aðingum. Sem er alltaf, já, það er mikið. Það er mjög mikið. Trausti Eiríksson, Borgarnes legendi enn eina sem vinnur einmitt á Gorvelli og faðir þugg, Sindri Már Kárason, verðandi prestur. Þetta er hann bara faðir þugg. Það var gaman að sjá hann einna gaman að sjá hann í kirkjunni. Þetta er spjaldið henni. Nei, hún setið þetta sviss. Þetta er framlæði sem við erum að tala um. Þetta er laglegt. Það er 29-26. Þetta er bara glæsilegt sem við komum hér af, þetta er bara ekki dæmi neitt. Það er það að nei, þetta viljum við Anna, sendir hann út. Pikkar ról hérna. Hún er komin á köruna. Þetta er Séra Sindri. Séra Sindri. Faðir Akkerið. Akkerið. Hann er kallað hann. Það er nefnilega, er nokkuð merkilegt. NBA Ísland, þau eru að hlusta. Sindri Már Kárason, a.k.a. Akkerið. Við viljum sjá nokkrar greinar Akkerið. Já, það er komið tími til. Komið tími til. Herrið fyrirgjöð, staðan er 32-26. Það var ekki búið að setja stíið inn því ég sagði að það var 29-26. Þetta er mjög jákvætt, þetta er mjög jákvætt. En 500 eftir öðrum leiklita. Chesney Page með skotið og það geigar. Og þetta vel gert og Ingu, hún setti puttana í frákast. Behind the back og lefti, og þetta er vel gert. Þetta er vel gert. Glæsilegt í bakgrunn. Góð sendingana frá Tasha Harris. Behind the back. Chesney. Setur hann í. Og löng sending. Þetta er yfir basúkuna. Jæja, sko við höfum oft rætt þetta, þessi langa sending, þú veist, og einhverju í hlaupinu, þetta er allt í lagi sendingin og klúrast, þetta er bara eins og, Tómas eða Tómsson segir það, sko, þetta er bara eins og, hérna, eins og, þú veist, gott skot, við eigum mögulega körfu, eða bara, þú veist, gengur ekki upp. Það er núna vel mælt, sko, já. Og fyndið, þegar það tekst, þá var alltaf ógeðslega vel gert, en því það er misefna smá, sem hefði ekki verið góðum, þá er svona þá er þetta ekki svona rétt sem, þá er þetta ekki það sem við viljum gera. Nei, akkurat. Þú veist. Ræði Magnússon, þjálfari Fjölnis. Þetta er samtali vel mælt, við þurfum að skrá þetta í gullnu bók. Algjörlega. Rangvað framistæða Fjölnis mot Íslandsmeistarunum. Gullna bókin. Já, ef við erum snilda mómenti sem við látum frá okkur. Já, gullkotinn frægur. Já. Já, staðan er 34, 20.